Guinée Musique. Bienvenue ka Guinée Musique to, abonnez-vous et partagez aussi. Ɗon anndi Guinée Musique on ko fii fof, Guinée Musique on ko fii culture guinéen on. Voilà la famille, hannde kam meɗen addani on ɗo nouvelle, nouvelle. Retrouvez-nous après la publicité. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko si tawi ɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a konta kay. Voilà la famille, haray hannde kadi e wondi ɗo e Duta Bobo, haray oɗo jooni en présentata mo hay gooto. Haray en yiide balɗe ɗo, himo publia ɗe photoje ɗo ka page makko, woɓɓe no inna ko kanko heɓi Bobo, woɓɓe no inna o innitira, woɓɓe no inna ko Mama Ambiance innitira, woɓɓe no inna ko Ceerno Coppi, parce que ko kamɓe fof yino ɗen e photoje ɗin. Voilà, haray non menen Guinée Musique, haray ko min faami e mum kon, haray Duta na kanko woni ko heɓi Bobo, parce que déjà ɗon anndi Duta jombaaka taw. Voilà, haray ko o innitira, haray ko artiste ji gono ɗo yimoowo pooɗa, mi anndaa ko Ceerno Kebaal, haray ko o woni ko innitiri Duta Bobo. Inni ƴetti innde nden okki Duta, haray ko ɗen photoje woni ko jamaa o woni yiide ka réseaux sociaux ɗo yimɓe no partage. Voilà, haray toujours en aroya kadi haalugol fii mariage Duta on kanko e Kambel. Voilà, haray toujours men inna on kadi hara on yejjitaali abonagol e o chaîne men ɗo Guinée Musique. Ɗon anndi ko menen seenindirta guɓe e conndi. Haray ko on abono, partage on, commente on.